pini beta than bang dili thare ro chung tok kare benglong along ri penang tan kolkata along bangge thom arta ki jum he kare bi alo sopi maratum sai ka chong ta dam pen puthot ame thang na hem chebang thu the thu Nijang kare benglong betong reng thema constituency ke pardopon rongkuru timong arong along pen bangge thom arta ki jum hek alo su somaratum sai ka chong ta dam pen ame thang na hem chebang thu thek te dat pusi beta long du Bangge thom sai ka chong da dam pen hem ka chebang thek that arlo su somara tumamen nijora te mungpi anjoling tipi lapen kanameng tipi posi pachini pon sonsi bangge thom apia potum jengkha ke ase aro atum phan nang cherap nang chetodu nang jipu ke hangpon hot pherang ke athengno jengkha ke ase aro atum pen nang thandona tengke la bangge thom arta ke jom hek arlo su somara tumaphan inut abang phi amen sadhona bpc arni pon pen adimalong an pondo Bon tame nengkan hini sociedad apianta amethang along di mate ahem cebang thu thek thedat lapen sadhana bipia bang labang ke thamarta ke jom hek ardo su somara tuma phan ponsi Kolkata Royal Circuit along si sai pachong datun bomlo bonta COVID-19 ake so awora hot lockdown ke dokho ka jok Royal Circuit tame inker chega jok bangge thom sai ka chong da dam ardo su somara tum ka chong da thuja dim abidatlo bang sojok ke do ke thak ake sung pendang lo hem ke cebang tujia pan anta ke sung dokok lo athe cebang ji seta cebang thek bang bedat lo halapu sadhana bipita labang ke thom abang piat ma phan adim anthon dam lo cita hem ke cebang thek dia bar sai ke ripidun dedat pusi akoi pipon lasi ke dam tang ni fain corner cap arni ke ase jengkha ro amaipu bilton rongham lapen kongchun bang rokasen ti swa thumpet bang ke thom ar su somar atuma phan ke pon bek sadhana bipi asar pia phan Than paresi non hithi iroi angbong bangge thom arta ki jom hek arlo su somara tuma phan kapacheng thum dam pen mesen pen hem nang pachile thunang ji pusi than tekang jongsi la hithi iroi angbong bangge thom arlo su somara tuma phan hem nang pachale le polutang te akaprek asai si teng ponang ko pobuta ke ase jengkha aro atum pen than pachini pon je ile tum aingjir pimar tum honse ang tan kang dam pen non apor kisung la sonsi tumar long si pinidak arong pru arong tame tum nang humri lo asidak nang humri teng ben kini tum ningoi oi pigan asini tum kado kawe phasame ba along ka preka ara phasame tum kachuni kang tonga bang kala pulo je itum akar bia khai itum aingjir pimara tum ang tang kan dam mate ang tan ke dam bang ke ing tonang po bosi tum suning rilo dongkam kampen promesterang News7 Northeast West Caribbean APHLC lakapho rongkhang constituency maipu sorio teron sai ke klem ke dam ke chokchia jok sompen ke pasu West Caribbean arlo APHLC lakapho rongkhang constituency maipu sorio teron aphan APHLC songalong rat pen pathel bonta alangli maipur pudeng det pen ke klem ke dam ke chokche thedum lapen aneng ki hodokok pusi APHLC lakapho Rongkhang constituency achonbang prevention phangcho lapen organizing secretary Anthony phangcho atumpen akoi pipon som sike damtang ni phain corner cap arni nengkang samdum de ke thedunga jok pherangke amai phapondo pherangke amai alongpen alangli suryo teron ke bangso APHLC lakha rongkhang constituency aro along nangdodun long lelo pusit cheparai pon prevention teron APHLC asongpen rongkhang homosti along rongkhang constituency long nilimen lagi prevention teron pini nangli tu mapan ke phakela pulo karbiang long east punon ba west punon 6 schedule aron pantang nang ji la new electoral rules salam nang ji ba phatak itu all karbiang long 6 schedule pantang nang ji pu kamatha pela job kedam dongkam campaign promise terang News7 Northeast West Caribbean amri sowai ahawat hidia sok inki ke chopia da jok penang anadanga hidia sok kana ho Pening aning kan ke inglong ahawar along ta abatai lang ke thepena jok hidia sok penang an nahoplo anchot takale si nona bangke hidia sok inki ke choke panahok ahiring tangrak an pin somsi sowai asan chomke do pantalu setri bormarjong sigdamakha punduri makha sowai lalung rapadang mokuba maikramsa sowai model lai hui arong arat ahidi hector pharuke thamso se adangke inki ke chopia da jok sok penang an kanahok thekdamlong Labangso ang kipen kapajok dia phan pura agriculture department napen local MSc Dominic Ophing maslai atuma phan phapon si ephong dowai ke apasai klempon lo bon sitame non ke aphiong inkita bathuang sonsi thekdamlong athe
Agriculture Department pen katekang aduai masap sonat ke dori e. Lasi sok hidi ahem pu atum pen puthot Agriculture Department na pen sorkar kachari atumaphan labang so asok ingki kecodat pen kepajok dia asai nang klem nang jipusi chuneng ripon renti kali pulotangte lahai hui asok acorot long japhan neng thethepin anlo la pulet corot long le pulotangte non eprangke kisung hektik puputa hadak kedo arat tumpen neng ripon renti mahidi la kidua nasok abang ang kisudet lo la senili tuwes sungkrungan lo hala langi thelo matidi langing lum derapi hala sua angki wang jap lo andaka daksi du thelo la hai sok awe pinan lo kicut et an lo la si nili tunga chuning ri nili tum non sungkrung lo la si government ahin pen ku pini ge rabi du kute nili tuma panang rabun te me amri pen munikin phangchot News 7 Northeast jerikendeng terang arong atowar non puta sorkaratum kasemar jiapan kamathapun kabidata jo araratum towar kechele isuna Veskar benglong jerikendeng ahawar terang arong atowar kimesen atowar non puanta thekpondong lele Sorkar ke nang celar bomlo seta towar ke nang celar thek thelang pusi rong arat tumpen ning depon renti non malom le labang so atowar rabis nang thokpia sonte nilitum mesen lo puan ke cipulong poputa rong arat tumpen ning depon kesokun e hut pulutang te kai keta kesung kacecak nang lasi lahai hui akesung non ke dobom asorkar mate non ke khibo matum le nang langpon pe pulutang te komat sinang kelang ponjelang puta rat tumpen karjupon pado Jiri kendeng pen baisong be News 7 Northeast. Pinya beta pas sekan tonik lo card.